Ɛn nɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaani kɔn tin göl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal ɛ nɛn yɛn ɛ thi̱n ɛ nyimandun kä nyadun ɛ Mɛri Yaŋ Dɔɔk pan bä raar ɛ tɛmɛ kɛ cäŋ kä 9 kä pay ɛn 9 päni. Ruɔ̱n 2025 kɔ bɛ yɛ nöŋ lär kɛ thuŋ nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär mɛ lär nhiam in go̱r ɔ bä lar kɔn ɛ jɔw mɛ wëë kä gaat kɔn tin kɔn te rɛy dhɔaar kä Burɛbiey ti la ŋuɛ̈ni köör ci dee in bo̱r ɛn ɣöö bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö kumɛ Jinub Sudan cɛ cu yɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱r nan te thi̱n. Mɛ ŋun ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ciöt kä ca nɛɛkiɛn ti kɔn ɛ kual cɔl ji̱ wec ti cɔal kɛ nɛɛ Salva Kiir Mayardit ca kɛ cɔl ɛ kɛn ni pan amäni mi cärä kɛn walɛ ci jɔw cɛ ben kä nɛy ti kɔn te piny cieŋ ciɛ nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ kɔn thuc. Thuk kɛn in ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ wa cuc kɛ gua̱n an tekɛ thi̱n. Dee jɔw mɛ derɛ kulɛ wä kä gaari ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn ɛ tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ti la naŋ kɛ köl ɛ kɛn dee yɛn köl nööŋ kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn thuaar kɛ ca jɛ lar ɣöö kɔ̱kiɛn ca rɔ tɛt thi̱n kä Burɛbiey. Cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kumɛ dan mi luɔ̱n ɣöö mi cuc kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä te yɛn thi̱n yɛn gaari. Ciɛ dee in bo̱r gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ dee yɛn jiɛɛn ala ɣöö derɛ kölkiɛn derɛ kä naŋ derɛ kä nööŋ köl in tɔ̱ɔ̱c. Mi luɔ̱n ɣöö ci gaat Jinub Sudan ciɛ nɛy ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl ji̱ kumɛ dan kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ca̱r cikɛ dee cuc kä te yɛn thi̱n. Dee yɛn ɛ lat mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ pɛth kɔn tämɛ jɛ lar kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn cuc kɛ lɔ̱ŋ cikɛ ciöt kɛ riey nhial kɛ jiök kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö kɛn dee kɛ nööŋ riey nhial kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ bɛ luäk kɛ ɣöö kɛn cuc kɛ kɛ pi̱w kä kɛn bä. Ala ɣöö gua̱n an tekɛ thi̱n cɛ kɛ däk kɛ däk mi di̱i̱t gua̱thni diaal bä wa kɛn bä ci guɔ̱wnikiɛn cikɛ thuɔ̱k kä kɛn bä wa kɛn thilɛ kɛ tɔɔy. Ruac ɛmɔ dee yɛ la̱r gaar tin kɔn te piny cieŋ ala dee in bo̱r ɣöö yɛn naŋ a tɔɔy nöŋ a kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ kumɛ dan. Mun ni ɣöö gaat Jinub Sudan tin kɔn cuc rɛy kɔn derɛ kä nööŋ ko̱r in tɔɔy kä jɛn bä derɛ tɔɔy kiɛn derɛ kä wä rep. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ kulɛ gɔw ciɛ ba rɔ gaŋ gua̱n an tekɛ thi̱n. Nɛmɛ nömä gɔaa lɔ̱ŋ mi go̱o̱rä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn dee in bo̱r dee yɛn a ŋa la̱t kɛ pɛth mi ciek kɔn ɛ kumɛ dan cɛ cuc ɛlɔ̱ŋ ɛ kumɛ dan ci cuc kä te yɛn thi̱n. Ɛ jɛn anan kuɛ a la̱t mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi luɔ̱n ɣöö yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Tin kɔn te rɛy dhɔaar in gua̱a̱th ɛmɔ tin la wa dɛpɛ kɛn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö yɛn pua̱nykun thilɛ yɛ mec kɛlɛ kɛ kɛ. Kɛnɛ tämɛ cikɛ cuc kɛ cuec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö kɔ̱k cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w na cuc kɛ tekɛ kɛɛl kɛ thɔ̱ɔ̱l rɛy yiër gua̱a̱th ɛmɔ mi luɔ̱n ɣöö yɛn ɛ tämɛ derɛ gɔaa puc ɣöö derɛ köl in tɔ̱ɔ̱c derɛ kä ka̱n kɛnɛ tɛn ni kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bia kɛ ɣöö luäk kä bia kɛ ɣöö guil gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Nɛmɛ mi ci pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ ci kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ ɣer gua̱a̱n an ɛ tɛth thi̱n kɛ kui̱ kɛ ɣöö jiök kɛ gɔaa ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ mɛ bɛ tekɛ rieny bi wä kä yɛ. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ bɛy kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ la kɛn a ɣöö ni wä dee rɔ wä thɔr kɛ tuɔ̱c tuɔ̱cni kä thuɔ̱c tuɔ̱cni bä. Ci nyaŋ kɛ pen ala ɣöö nyaŋ cikɛ gaar ɛ yiër gua̱a̱n an tekɛ thi̱n kumɛ dan cɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Mun ni ɣöö yɛn gaat ti kɔn te rɛy dhɔaar ɛmɔ la̱r ni yɛ min la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö jɛn wiaa kɛ naŋ a tɔɔy kä jɛn bä. Dee yɛn gaat Jinub Sudan ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la gaat tɛ̈t kɛnɛ gaat ŋɔw ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tin cuc rɛy pi̱n gua̱a̱th ɛnɔ tekɛ thi̱n dee yɛn kɛ ɣöö guil kɛ köl in tɔ̱ɔ̱c. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy tin kɔn thiee kɛ nɛy te tɔ̱ duŋ mi cɛ ram mi thiee kɔn ban tämɛ kä män ŋän bä dee kac raar bä dee köl kä dee kɛ naŋ. Kɛ kumɛ Jinub Sudan ëë dan ɛ ci kɔn thuk kɔn diaal. Mun ni ɣöö mi ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cuc kɛ gua̱a̱th ɛnɔ tekɛ thi̱n ce̱tkɛ min cuc kɛ tämɛ. Derɛ gɔaa puc ɣöö denɛ kɛ nööŋ köl in tɔ̱ɔ̱c naŋ ɛ köl in tɔ̱ɔ̱c yɛn gaari. Mun ni ɣöö a ci tëë ni da̱ŋ rɛw ci ni na̱n diɔ̱k nɛ kɔn cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci Bol Mel kɛnɛ gua̱n thut kɛn ca rɔ yɛn ɣer kɛn ci riey nhial cɛ bä wä la ɣöö cɛ gaat tin kɔn in cuc gua̱a̱th ɛmɔ kɛn cɛ kɛ bä wä luäk. Mi luɔ̱n ɣöö nɔmɔ la̱tdun yɛn i̱ ti kɔn kual cɔl ji̱ dhɔaar ko̱k ɛ yɛn caap Jinub Sudan. Wiaa kɛ naŋ ɛ köl in tɔ̱ɔ̱c bia gaat tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bia kɛ wä luäk naŋ ɛ köl in tɔ̱ɔ̱c kɛ pɛth ɛ jɛn ɛ la̱r yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ji̱ Burɛbiey. Ɛ la ɣöö gua̱a̱th mi a ben ɛmɔ wee kän ciak ɛ naŋ köl in tɔ̱ɔ̱c jɛn dee kä lɔɔc nyɔc. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱r ɛn ɛmɔ kä ca lɛ lɔɔc nyɔc jɛ la ɣöö kɛn gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö jɛn bia nɔnɔ kɛ köl in tɔ̱ɔ̱c dee rɔ wä thiɛk kɛ kɛ. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛn ɛmɔ kɛ pɛth ɛ good news kä kɛl mi gɔaa lɔŋ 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 ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔk ti kɔn ɛn tekɛ thi̱n ca lar ca kɛ mac ɛ thɔɔl mi luɔ̱n ɣöö ɛn tämɛ kɛn pua̱nykiɛn ca juɔc raar ɛ thɔɔl ka wi̱i̱ tuɔ̱c tuɔ̱cni kɛn ɛ koth. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ɛn tämɛ thilɛ pek mi nan te gua̱a̱th ɛmɔ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Burɛbiey ci jɔw mac cɛ ben kä jɛn ca lar dee serious ɛlɔ̱ŋ. Luɔ̱n ɣöö wi̱i̱ kɛ ni pan mani pan ɛ jakä jiök kɛ kumɛ Jinub Sudan ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kumɛ Jinub Sudan mi ɛ cop gua̱a̱th mi cɔal ɣöö tɛm mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱. Cɛ ji̱ la luäkɛ ɛn tämɛ ca kä mat yɛ kualɛ jiɔni yɛn ca dhɔaar ɛn tɛm gua̱a̱th ma wä yɛn wiaa kɛ wiaa lua̱a̱ kɛ lua̱a̱ gaat Jinub Sudan nöŋɛ kɛ köl in tɔ̱ɔ̱c. Bia kɛ wä mɔc kɛ guɔ̱w ni kɛn a dɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ tɔɔy naŋ a tɔɔy kɛn cikɛ thiɛ tɔɔy kä ca kɛ ca tɔɔy kɛn ca kɛ cɔl kɛn. Mun ni ɣöö tämɛ cam kɛ bɛl baŋä kɛn kɛ bɛl tekɛ guiy la̱r kɛ kɛ la̱r yɛ lär mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö wiaa kɛ naŋ a tɔɔy. Bia kɛ wä mɔc kɛ dɛy tɔɔy ni kun tɔɔt kɔn tekɛ yɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bia kɛ wä luäk. Ruac ɛmɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba la̱r Nyabor jiɔni diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö wiaa kɛ naŋ a tɔɔy jɛn jɔwä bek ŋa̱raar mi ciek kɔn min dɔ̱ŋdiɛn kɛ nɛy diaal kɔn kac kɛ kac kɛn te wur mi cɔal kɛ Makuac Tut i̱ ca wä dhiay dɔɔr gua̱a̱n an a te thi̱n. Makuac Tut thilɛ ram mi ciɛ dhiay dɔɔr yɛn nɛy diaal kɔn mɔc kɛ kɛ nyuan gua̱a̱n te yɛn thi̱n ko̱r ca jɛ ŋuɔ. Mi lun ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ ko̱r cɛ ŋuɔ gua̱a̱n diaal kɔn ti thi̱n mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱n an a ti thi̱n. Lar kɛ jɛ kɛn ɣöö ba gaatkiɛn kɔn te kä sijin kɛ 5 month ba gua̱a̱kiɛn ba kä ŋa̱c. A kɛn ba gua̱a̱diɛn ba ŋa̱c a kɛn. Mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n nuɔɔr cɛ ko̱r cɛ ŋɔ nɛmɛ thilɛ pek ala ɣöö jɛn puɔ̱nydu gua̱a̱du ma ti thi̱n a cu ka̱cni käc. Yɛn nɛy tin kɔn ca moc kɛ kac ca ma kuac ca riaw dɔɔr kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn jäl kɛ kɛ kɛɛl ma kuac ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn. Gua̱a̱r nan in tɛth thi̱n nyin kɛ ti kɔn in jäl ɛ thil ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱pdɛ mäni ɛ ŋän ba ci bi jiɔk ŋa̱c ɛ gua̱a̱r tɛth thi̱n kui̱ny cɛ wi̱i̱ riet thi̱n. Duundɛ ɣöö yɛn ji̱ kui̱ ma kuac tin kɔn in jäl kɛl ama kuac kui̱ cuɛ ca lar ɛ ɣöö jɛn tɛk kɛ muɔr muɔr. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö mi la yɛn a liŋ ce̱tkɛ mi la yɛn a liŋ gua̱a̱r nɛn yɛn a thi̱n kui̱ cuɛ tɛk kɛ muɔr muɔr. Wiaa kɛ kui̱ nan in tɛk kɛ ŋiɛc. Mi luni ɣöö gua̱a̱r in tɛk kɛ ŋiɛc jɛn gua̱a̱r nan in bia jal kɛ jɛ kui̱ cuɛ tɛk kɛ muɔr muɔr. Kui̱ cueydun tɛkɛ muɔr muɔr la ɣöö muɔr muɔr ca jɛ lar ɣöö jɛn te wuth piny ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛ muɔr muɔr ɛmɔ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia jɛ gɔ̱r cuarɛ jɛ go̱rɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ cuarɛ i̱ bieynikun kɛ ɣöö bieyni jɛl kɛ yɛ jɛn tiɛɛkɛ. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö jɛn ca lar muɔr muɔr bɛ gɛrun bɛ jɛ lu. Wiakɛ kui̱ camdun ala ɣöö kui̱ cuey tɛkɛ muɔr muɔr. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱rɛ dee lar kɔn ni nɛy diaal kɔn da̱k naath kɛ propaganda ni tin ruac kɛ ɣöö lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö te ɣɔw kɛ mi ci tuɔɔk kä wur mi cɔal kɛ ma kuac thil la mi ci tuɔɔk. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kä kac ruac mi ci kɔn tämɛ tɛ̈t pa̱nykiɛn kɛnɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Malakal. Ka wurä kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn diɛw kɛ jɛ dee ma kuac dee rɔ thiam anytime. Mi luɔ̱ni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn la yɛn a guic yɛn ɣöö lar kɛ jɛ ci raan ti cop gua̱a̱th mɛ thil gua̱a̱th mɛ yɛ cop thi̱n. Ja wi̱l kɛ rɔɔdɛ rɛ yiër in gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋotdɛ la ɣöö jɛn ja ni thiek kä Ayod, ja kä Ayod. Yɛn nɛy diaal kɔn la ruac gua̱a̱th ɛmɔ ja kä Ayod, ma kuac ja kä Ayod ŋotdɛ kän kac raar. Cuarɛ tin diaal kɔn la yɛn cuarɛ kɛ la duŋdɛ ɣöö kui̱ cuëë tɛkɛ muɔr muɔr. Yɛn gaat diaal kɔn jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma kuac tin go̱r kɛ jɛ ɣöö dee Ayod dee ba̱ny piny ɛ kɛn kɛn. Jɛn puɔ̱nykun jalä kɛ kui̱ cam ala ɣöö kui̱ cuëë tɛkɛ muɔr muɔr. Jɛn jɔw nan dee go̱r dee lar nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä yɛn nɛy diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lar ɣöö go̱r kɛ jɛ gaatkiɛn tɛkɛ 5 month ba gua̱a̱thdiɛn ba ŋa̱c ɛ kɛn mi ca kɛ kuɔny rɛy duëlikiɛn. Ci nuɔ̱ɔ̱rɛ lar ɣöö nɔ jɛn ɛ jɛn ɛ lar kɛ yɛ kɛn mëëdan kɛn di̱t cikɛ ben raar ni kɛ gua̱a̱th mi ci bär kä cikɛ thiec. Ca luth ca ka̱n ɛ kɛn mi luɔ̱ni ɣöö kumɛ nɔmɔ mi ɣɛ kumɛ mi luɔ̱ni ɣöö kumɛ ca bi Junub Sudan diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ciɛ cikɛ riet. Ni mëëdan ɛ ci nɛy te kɔn cɔal kɛ ji̱ African Union kɛnɛ IGAD mɛ cikɛ ben kɛ ben in jɔak cikɛ thiec kä kɛn ca rɔ lar. Ca gaatkiɛn ciɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan ca kɛ jiɔk kɛn ɛ gɔaa ɣöö go̱r nɛy ben nɛy gua̱a̱n te gaat kɔ thi̱n bi nɛy ɛ ŋa̱c. Mi luɔ̱ni ɣöö ɛn tämɛ mi ci di̱t kɛnɛ män kɛ gaatkiɛn kɛn pa̱nykiɛn ca ku go̱r ɛ gɔaa ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛ ba dho̱rkiɛn. Bikɛ jiɛn ciɛ tɛ gua̱a̱m bikɛ wä thi̱n thil lɛ mi ŋa̱a̱k jɛ. Mɛ ruac ɛmɛ jɛn an a ba lar yɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö jɛn i̱ ba lar kɛ kɛ thil a parable. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy diaal cikɛ kɛy ma män. Mi luɔ̱ni ɣöö ɛn raan ba kɛy raar kɛ gua̱a̱th ɛmɛ te thi̱n. Nɛmɛ thil ɛmɛ lar kɛ ni yɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ti thi̱n a ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ti thi̱n a ciɛ ji̱n gat Jinub Sudan in lo̱w mi latkɛ. Kä gat Jinub Sudan diaal kɔn ti thi̱n mi tɛkɛ mi li̱i̱ bi gua̱a̱th nan ti thi̱n thil a gua̱a̱th dädiɛn a jɛn gua̱a̱th dɛn ɛmɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö ka̱pɛ ni tetkun ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia min te thi̱n bia jɛ guiy. Ruac ɛmɛ kɛl kä nɛy tin kɔn te ruac gua̱a̱th ɛnan ruac na thi̱n kä lat kɛ jɔw nan lat kɛ jɛ kɛn in ɣöö kɛn pa̱ny kɛn ci wur mi cɔal kɛ ma kuac tut ca pen kä Ambui. I̱ jɛn i̱ ca riaw kä dɔɔr thilɛ ram mi riaw ma kuac mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ma kuac jɛl a kɛɛl kɛ Kuoth Nuääri. Ɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ nɛy tin kɔn an lat kɛ kayɛ kɛn kɛ kui̱ thiec min ca thiec nɛy tin di̱t tin kɔn a ci thiec, especially nɛy ti kɔn a yɔt piny cieŋ. Tin diɛw kɛ jɛ kä ca ka̱c ka̱c ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar i̱ jɛn i̱ cɛ ŋot thi̱n bä yɛ nyɔk kɛ mi la jiɔ yɛ ɣöö ja thi̱n kɛ jɛn ta̱a̱ thi̱n a duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Mi luɔ̱ni ɣöö kɔn diaal kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec ciɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn in liɛŋ kɛ bidio ni kɔn ruac na thi̱n, especially nɛy tin di̱t tin kɔn in ruac. Lar ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö gua̱n di̱t ja tëëk kɛ gua̱n an te thi̱n kɛn ta̱a̱dä ma tɔɔdɛ cia liŋ kä ɣöö yɛt ɣöö jɛn te rɛy duel mi thiee nuur. Kä jɛn bɛ tɛk gua̱a̱m mi maath ni pi̱ti jieth thi̱n la ɣöö jɛn cɛ pɛn te dee jurä. Mi luɔ̱ni ɣöö gɔ̱r kä jɛ ɣöö jɛn dee nääk kɛn kɛ yi mal ŋotdɛ tëëk kä te waŋdɛ tɛk tëëk kä. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ dieth duŋdɛ ɣöö lar ɛ jɛ gɔaa ɣöö kac lɔrä. Gua̱a̱dɛ ku copɛ mi ciek kɛ ɣöö na ko̱r tëë diaal tëë kɔn tëë liep yɛn kɛ guɛy jɛ ɣöö thilɛ mi ŋot kä tin diaal kɔn liep yɛn kɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu gua̱a̱r mi tiet thi̱n ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö jɛn ja gua̱a̱r mi cɛ mäth kɛ pi̱w ti gɔw thi̱n. Kä jɛn bɛ ja gua̱a̱r mi thiee nuur, yes, ruac cia liŋ ɔ jɛn gua̱a̱dɛ duŋdɛ ɣöö ja tëëk kɛ kɛn li̱w. Ruac ɛmɔ a wëë kä yɛn nɛy tin di̱t diaal kɔn yɔ̱t kä thiec gua̱thni diaal ti la yɛn a jiök ɣöö bɛ raar ni pan amäni mi wä cäŋ bä. Kɛ pek ca̱n da̱r anan tin kɔn gɔ̱r kɛ warɛgakni kä lar kɛ jɛ bɛ raar. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn mi ca yɛ jiök jɛn cɛ li̱w känɛ li̱w ja tëëkä ja nɛn dueelɛ gua̱nan ca yian thi̱n thilɛ raar mi nɛnɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja gua̱a̱dɛ mi tɛth thi̱n kɛ kɛn pi̱i̱ kɛn jiɛt kɔn a ka̱m kɛ jɛ. Jɛn ja thi̱n ja tëëkä känɛ li̱w. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a gɔr wa ba lar yɛn nɛy tin kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th amɛn ɣöö Nuer.TV ja gui̱c kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec tɛth lo̱k lo̱k gua̱thni diaal in kɔn a tɛth thi̱n a rɔ̱dɛ lo̱kɛ. Ca kɛɛr ca lath rɛy pi̱i̱ni kä jɛn känɛ ni luɔk kualɛ go̱r ɣöö dee ro̱l guɛth dee tɛm kä jɛn ca yɛ go̱r ɣöö dee jɛ tɛm. Ruac ɛmɛ ba lar yɛn nɔmɔ tämɛ la ɣöö rɛy wec kä South Sudan la go̱r kɛ jɛ dee gui̱c in la tekɛ ro̱l dee kɔc. Ba kulɔ lat didi kuɛ jɛ ba lat didi. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn ca nhɔk ba guiy ba kɔc ɛ kɛn ɛ wa kɛn pa̱ny kɛn kɛ kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuäärä mi wi̱c jɛ nhɔk ɣöö ba guiy ba kɔc. Bi cu wä thi̱n ala ɣöö bi dep ɛ wä go̱r mi kɔc in jɛ kä mi kui̱ cu lo̱k ɣöö ba kɔc in dep puɔ̱nydɛ bi na rɛ cu go̱r dep muɔli tin ba yɛn i̱ ciök gua̱n diaal kɔn te ji̱kiɛn tekɛ thi̱n. Ɛ nɛy diaal kɔn jäl kɛ dep muɔli kɛ jäl kɛ dep muɔli duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn ciɛ nhɔk bia guiy bia kɔc. Wiaa kɛ naŋ ɛ köl kä no̱ŋ ɛ köl gaat tin kɔn cal kɛ gaat Jinub Thudan, gaat Tɛɛt kɛnɛ gaat Ŋɔw tin kɔn li̱w rɛy dhuaar mi cal kɛ Burɛ-Biey. Tin ka̱m kɛ raar rɛy yiër kɛnɛ dhɔr kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ thɔr naŋ ɛ köl. Yɛn gaat kɔn cal kɛ gaat Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Ŋɔac jɛ kɛ pɛth ɛ ɣöö yɛn bia köl bia kɛ naŋ ɛ köl ɣöö naŋ ɛ köl bia gaat tin kɔn ti gua̱th ɛmɛ bia kɔ luɔ̱k. Cikɛ cuc kɛ cuec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ci ri̱i̱diɛn cɛ kään ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ nyuur kä Burɛ-Biey. Kään tɛmɛ ca lar kɛn ɣöö cikɛ thiɛ tɔɔy. Diɛw kɛ jɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛc ti kɔn te rɛy yiëë la rɛc ti di̱t tin kɔn ci liɛm kɛ pi̱w go̱o̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö dee kɛ ben. Yɛn gaat Nathɛr kɛnɛ gaat Wulaŋ naŋ a jɛ kumɛ nɛmɛ kumɛ Jinub Thudan mi luni ɣöö yɛn cuarɛ jɛ lɛ go̱o̱r. Ɛ ɣöö kɛn ba kɛ cam ɛ rɛc gua̱n an tekɛ thi̱n. Wiaa kɛ la ɣöö naŋ ɛ köl ɛn tɔ̱ɔ̱c. Köl ɛn tɔ̱ɔ̱c ti kɔn ca ka̱m gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Burɛ-Biey ti tiɛn wiaa puath kɛ jɔk gaat. Naŋ ɛ kɛ la ɣöö jɛn bia kɛ nɔŋ kä nɔŋ kɛ tɔɔc ba rɔ wä gaŋ kɛ ley yiëri. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cakɛ bi cam ɛ ley yiëri ti ti kɛn kɔn nɔŋ ɛ raar guɛy ɛ rɛydiɛn ɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋun ni ɣöö ji̱n puɔ̱ny ni mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n go̱rɛ bi köl bia naŋ bi ji̱n ciek kä ji̱n nyal kä puɔl ciöku. Naŋ ɛ köl nɔŋ ɛ gaat Jinub Thudan kɔn la kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ci ji̱ kɛ cikɛ ŋa̱k rɛy yiëri. Dhɔr mi cɔal kɛ Burɛ-Biey kiɛn ca kɛ muɔc ɛ pi̱w. Mi luɔ̱n wä jɛn ɛ kumɛ dan cual yɛ pär wee mi ciek kɛ wän wä jɛn ɛ kumɛ dan. Kɛ gaat Ŋɔɔk kɛnɛ gaat Tɛɛt nɔŋ kɛ köl. A jɛ ruac nan go̱o̱rɛ bä lar yɛ mi ciek kɛ wän. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bä lar yɛ kɛ thiaŋ wa mɛ rɛy dhɔr kä Malakal kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Jɔk yiër gua̱a̱th ma te ciɛ nya cɔl ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ca jɛ lar ɣöö tekɛ mi tɔɔn mi a lo̱k rɔɔdɛ thi̱n ɔ, ɛ ɣöö rɔɔdɛ buɔr. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nɔŋ yɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t bä ŋuɔ̱t ɛ kɛ ma bä raar bä tekɛ tia̱a̱ liɛpɛ nä. Mi luɔ̱n ɣöö ruacni kä bikɛ ciek kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t, lakin tekɛ tia̱a̱ liɛpɛ nä kä nɛy tia̱a̱ wanɛ mɛ. Mi wëë tekɛ ti tɔt wä bä raar, bä raar kɛ kui̱ gueeri kɛ bä yɛ bä la lär. Duŋdɛ ɣöö cuarɛ pär wee wä Burɛ-Biey cɛ muakä pi̱w. Naŋ ɛ köl ɛ la wä jɛn bia ja̱a̱ŋ nɔŋ ɛ kɛ köl. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋäc yɛn ɛ wä wec Jinub Thudan mɛ yɛn kɛ jɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cuarɛ yɛ lɛ pal wä opportunity mɛ naŋ ɛ köl ɛ la wä naŋ ɛ köl yɛn gaat diaal. Ca bam diaal naŋ ɛ köl. Dee in bo̱r kɛɛliw naŋ ɛ köl ɛ la wä wiaa kɛ bia nɛy tin kɔn te gua̱n bia kɛ wä guil. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nɔŋ bä rɔɔdɛ kuɔ gaat raar pi̱th kɛ yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth yɛn diaal gaŋɛ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi la guɔ̱ɔ̱r ɛ Nuer.TV kä jɛn bɛ bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n gua̱n nan ja tekä. Duŋdɛ ɣöö jɛn tëë duŋ ti nan tëë gua̱a̱th mi ca̱r kɛnɛ gua̱a̱th mi maath a pi̱w ti jieth thi̱n. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö puɔ̱nydɛ bɛ bä raar kä bɛ bä maath pi̱w ti jieth bi ta̱a̱dɛ bi wä guic ji̱n. Bɛ rɔɔdɛ ku gaat raar banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti go̱o̱r ti wee kɛ ben tɔ̱.